Muaj niag ces ces tawv thiab. Ib tug es kiag mas. Mus tsuag tsuag me, mus tsuag tsuag. Nco ntsoov ib leeg mus kom txwm li cas rau cas. Lwm peb os. Txwm plaub lwm mas puas tau txwm os? Nej nco ntsoov pab ua ntej. Cov twg yog tus mus ua ntej mas nej txhob mus mas. Mus kom tas rau mas. Cov no mas lem ziag no. Ob. Tej zaum no mas tub nyuam sawv daws niam thiab txiv sawv daws los mus coj kuv muaj mob kuv muaj Tsis nrog koj mas mus dav mus teb lawm. Saib lawv tuam kwv ntsia lawm pem mas. Qhov no pov tseg pem.